Mchaka cha 1994 dziko la Malawi linayamba kukhala ndi maphunziro a primary aulere, ndipo ichi ndi chimodzi mwa zifukwa zimene timalankhula kuti maphunziro anayamba kulowa pansi chifukwa chakuti sukulu inali yaulere. Aliyense anayamba kungotumiza mwana wake ku sukulu posachita monitor kuti iyeyo akupangako motani popeza kuti ndi zinthu zaulere. Komabe izi sitingangozilankhula ngati chinali chinthu chimene Malawi sinapindulepo. Anthu ambiri anaphunzira, sukulu inali yopanda mavuto, anthu ambiri anachita atendi maphunziro. Chiwerengero cha anthu odziwa kulemba ndi kuwerenga chinachuluka, ngakhale kuti chiwerengero cha anthu amene anali kulankhula English yolongosoka chinayamba kuchepa. Komabe dziko ngati dziko tinayamika kwambiri kuti izi zinatero. Fast forward mchaka cha 2025 mu masankho a mwezi wa September, pamene anthu anali kulonjeza malonjezo osiyanasiyana, president wa dziko lino la Malawi amene ndi a Professor Arthur Peter Mutharika analonjeza mtundu wa Amalawi kuti iwowa akasankhidwa ndi kukhalanso pa mpando wa dziko, iwowa akangosankhidwa bwino lomwe kuti atenganso chinthu chiyamba kuyendesa bwino dziko, iwowa azayika maphunziro a sekondari kukhala aulere, like skulu zonse zaboma zakhala zaulere. Atalowa mboma iwowa, anthu atawakhulupirira kuti chabwino pitani muzikayendesa chinthuchi. Anapanga statement kuti ifetu sikuti timangolankhula zinthu zaboza ayi, motero kuti sukulu zonse zaboma zimene ana amayendera azikangophunzira ulere basi ndi kumabwerapo, ndipo sukulu zonse za boarding zimene zinalipo zinali zakuti boarding fees yo ana azikapereka, koma tiona kuti April zikhala motani. Kudzera ku unduna wa maphunziro wasintha zina mwa mfundo zimene limayenera kuyamba kutsata pa ndondomeko yopereka maphunziro aulere mu sukulu zake za sekondari. Izi zikutsatira kalata imene undunawo watulutsa pamene uyendetsere ndondomekoyi. Pemphero Malimba ali ndi report. Kudzera mukalata imene adayiwerenga mnyumba ya malamulo mwezi watha, nduna za maphunziro, sayansi ndi luso a Bright Nsaka idatenga mbali imodzi ya ndondomeko zoyendetsera maphunziro aulere msukulu za sekondari za boma. Ophunzira msukulu za boma zogonera komweko sadzilipira ndalama zimene sukulu zimagwiritsa ntchito akamagonera komweko, ndipo omwe amaphunzira msukulu za sekondari za boma za Masana Open Secondary Schools pa Chingerezi sadzilipira ndalama kuti aphunzire msukuluzi zonsezi kuyambira mwezi wa April chaka chino. Koma kudzera mukalata yomwe wayitulutsa lachisanu, mlembi wamkulu mu nduna ya maphunziro Ken Ndala atophunzirawa apitirira kulipira ndalama zomwe sukulu zimagwiritsa ntchito akamagonera komweko, ndipo ophunzira ena apitirira kulipira maphunziro msukulu za Masanazi mpaka mtsogolomu. Mkulu wa bungwe la Civil Society Education Coalition Benedicto Kondowe waloza chala boma ponena kuti lasintha ganizoli lisanafotokoze momveka bwino zifukwa zake. Tikadakonda kuti commitment kapena malonjezano amene adaperekedwa akhazikike monga amene adaperekera ku mtundu wa Malawi, kuti pozafika pa 1 April boarding fee komanso tuition fee ya kuma open day secondary school ikhala itachosedwa. Koma poyankhapo Andala ati boma likuchita bezo kambira ndadi ndi okhudzidwa zimene zapangitsa kuti liyike ganizo kuti ophunzira msukulu zoterezi adzilipira ndalamazi. Ganizo limene lili panopo lili mkati moti anthu akukambira nabe, ndiyeno chifanya tinangofuna kuti zinthu ziyende monga mmene zakhala zikuyendera, koma tikakhala kuti atamaliza zokambirana ndikuti titha kuzadziwisa anthu, koma panafunika kuti titha kukhala pansi kukambirana kuwunikira zina ndi zina. Mtsogoleri wa dziko lino Apita Mutharika adalengeza za kuyamba kwa maphunziro aulere msukulu za sekondari chaka chatha. Pa nthawi imene anthu ankasekera mu teromo yoyamba maphunziro a 2025-2026 umo munali mu December, sukulu zambiri ana ake anawuzidwa kuti mukamaza bwera teromo yachiwiri musabwerese school fees, koma amene anawuzidwa izi
anali a day okha kapena kuti amene amapita mmamawa. Awa amene amapita masana sanauzidwe kanthu, iwowa analimbikitsidwabe zobweretsa school fees. Koma nkhani nkumakhala yakuti kodi free education makamaka tikabwera za free secondary education kodi zizikhalapo izi zakuti pazikhalanso selection nanga awa amene amapita masanawa kodi si amalawi? Msuso umenewo uli mkati. Ofesi ya mkulu ona za maphunziro yatulutsa chikalata chimene achita kutikitidza ndithu chimene chikuyankhula kuti maphunziro kwa panopa akhala aulere kwa awa opita mmamawa okha. Wait, what? Okay, fine. Yeah, mmamawa kwa okhawa amene akupita mmamawa maphunziro akhala aulere koma osati kwa opita masana. Izi zayamba kubweretsa mafunso ochuluka makamaka kwa anthu kuti kodi uko sikukhala kukondera, kodi ili silikhala sankho? Onsewa akupita sukulu zaboma, enawa anapeza mwayi osankhidwa pa sukulu pamene ena anangopeza mwayi kuti chifukwa kuti anakhonza maphunziro a standard 8 ndiye sangangokhala pa khomo akuyeneka kuti apange chisankho chopita ku sukulu masana. Kodi amenewa simwapasanso mwayi kuti aziphunzira sukulu mwaulere? Mukandifunsa maganizo anga personally ndimaganiza ngati kuti boma limayenereka kuti litengepo gawo ndithu chifukwa chakuti awa amene akupita ku sukulu masanawa ndi amalawinso. Awa amene iwowa akupita ku sukulu masana ndi anthu amenenso akuyenereka kukhala ndi mwayi onse wa maphunziro, akuyenereka kupindula nawo pa zimene boma likuchita ofa, akuyenereka ndithu kupindula nawo pa zinthu zimene boma likufuna kupereka ngati kwa nzika zake. Ndidziwe maganizo anu kuti inuyo mukuganiza motani mu comment box. Dzina langa ndi Sam Mavita, tionane mu video yotsatira. Bye.